utemurunu petite fleur de cocoty papurayara napu wara paipayamorikawankéko utemurunu napurayara waya mapurayara ileri arawaterenje biya wainge tawa ba ileri baye wainje chu naparimenjetenedara Wainje, nana araura changainjengu aupabwici mawi nangaje. wara atu na chiwi neingi ne mana mara cjambawande njenje wara wa eva na utiye indoya pe Kana vape kara amubakwicini andindu na nanabieya nara pina wara paipina ilopu pi tarapi paraya nabimbiykaradoorailupa ningi mauparamarata jemundoremeje udonjipa piepo mapiparuikenje para nechibura nje, injao napaepa pieto ma erikara pao mapa neremurukarapao nanai waumeina kara nachingingo na nacheu tava ilari pwangi pimiyari ibakini pubaikara ilari nanjachangai mapyari matamanana autambinyini kana ilari chimbura aira au nganjanye tomongori ɛwaro mbebri ca ngai nangɔrɔ karana ma chacha anji munu tana manja mɛnjɛ tɛnɛndɛrɛ ajona ɛnjupara mɔra joyakɔ ma ɛndiri tebaba ndiri mbeburi na tebanɛnjɛ awɛrɛ nɛ jaja ca ilari mɛnjɛ mɛ nangɔrɔpu

qui, mieux que personne, pouvions les comprendre. Porteuses de semences, nous étions lardées d'interdits, marquées de tabous, comme autant de pierres pour obstruer la vie. Ornières de plaisir, nous devenions des évas mordus par le serpent, inventés par les prêtres de la nouvelle religion. Indies, perles noires du mariage coutumier, nous étions échangés comme autant de poteries, scellant une alliance entre deux guerres. Voix et pistes interclaniques, nous survivions tant bien que mal à nos enfances et à nos pubertés, trop souvent violées par des vieillards en état de lubricité. Prestige, virilité, guerre, des concepts mâles pour la grande case des hommes bâtis sur le dos large des femmes. Partage, solidarité, humilité, paroles féminines conçues, nourries, portées dans nos entrailles de femmes battues. Ah oh tu le sais déjà petite sœur ce monde érigé sur notre ventre nos bras notre tête cet univers parasitant notre corps n'est qu'un leur qui nous force à la soumission mais il est tout aussi vrai petite mère que tous les hommes ne sont que nos fils et si nous n'avons pas demandé à venir au monde si nous n'avons pas choisi de naître femme nous n'avons qu'une vie ici et maintenant

ajhuna e, uruwe nana kakhokraambawande wiyarandupwa napinanja karu tiangu nanyarana ngapwinaye ajuna itopi pli mawara hukame ngenapwli itot na taraminie na, na kakngoropu naparana waru na, na, ken nana amutake naeteva aye piparani marunguru matonyaakenandupwa choe ndiri totu wara nnya tango ndiriwakekailainnjinapo mengingonyamanya wavjini nya wataailri tandu yp machiai nangoi hamu mabwati nrapri tiang ntn t iva gura auta tavomeina asuna ne paperantaweri na pingi nanji parue asuna netikeutopiwe ene tene nangue maitapopa tajaiken jitavabilekamu napa kakara e nji epu na ibuukanaletu yenaya masakara enji epu nabuanyakara No, okay. Mito. Mito était ce que d'aucuns appelle un gosse perdu. Sa mère était la dernière fille du premier lit d'une veuve remariée. Un peu délaissée par celle-ci, qui s'occupa plus des enfants de son deuxième époux, elle se laissa très vite aller dans les jeux de l'amour avec des jeunes de son âge, jusqu'à qu'elle fût enceinte de son fils mais elle reçut son état comme un don du ciel face au fardeau terrestre qui était devenu sa vie dans sa nouvelle famille. Dès sa naissance, elle lui avait donné tout son amour de jeune mère et lui consacra tout son temps. Comme elle participait aussi à tous les travaux dévolus aux femmes de la tribu par la coutume ou par la religion, il y en avait toujours une de son âge pour préparer le biberon, l'accompagner à la peser et pour avec elle. Il en fut ainsi jusqu'à l'entrée de son fils en maternelle. Le gamin y fit une scolarité normale comme les années suivantes en primaire. Cependant, il y avait des moments où certaines questions se bousculaient dans sa petite tête sans trouver de réponse. Il se sentait par exemple un peu décalé par rapport à ses camarades qui avaient un papa, qui se promenaient dans la voiture de leurs parents, ou qui avaient leur mère qui travaillait. Extrait de Le vol de la parole de Wenikoiyagi et de Wegorode recueil de nouvelles et